الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Ambo hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku niniak mamak, imam khatib, labai pagawai, salanjutnyo para pengurus pembangunan Masjid Raya Air Pampan, Kota Pariaman. Salanjutnyo, sidang jamaah Magrib, baik bapak-bapak maupun ibu-ibu, umumnyo seluruh masyarakat yang berhadir pada masjid pado malam hari kini. Partamo sakali, marilah kito basyukur kapado Allah, karano malam kini dengan izin Allah, kito masih bisa bernapas, masih bisa hidup, yang mano kehidupan kito malam kini bisa kito pagunokan untuak beribadah dan datang ka masjid. Sabananyo kini ko kan banyak urang nan hidup dek apak ibu, ah. Tapi nyo ndak bisa mampagunokan hidupnyo untuak ka masjid. Nyo ndak bisa mampagunokan untuak salat berjamaah. Nyo ndak bisa untuak sato pangajian. Makan talok, dulu makan pado awak. Kalau ka dunia, juara satu. Ndak ado pernah talambek makan, ndak ado. Tapi kalau ka masjid, kalau ka bawirid, kalau ka mangaji, ambek lo, ancik lo. Tanpa kito sadari, Bapak Ibu, waktu tetap berlalu, waktu tetap berjalan, tidak pernah waktu itu mundur. Maka, apabilo nanti sabanta lai kito lah beranjak tua, kalau lah tuo lah lamah, kalau lah lamah ndak talok ka masajik lai, di siko baru taraso panyesalan. Baa ambo ndak ka masajik dulu wakatu ambo kuaik, ya Allah? Baa ambo ndak berjamaah dulu, ya Allah? Kini lah duduak di kurisi roda. Kini lah duduak di tampek yang indak talok bajalan lai. Samantaro wakatu mudo ndak takana. Untuak itu, bagi kito nan lai bisa hadir, mari kito bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat bairingan dengan salam yang mengandung kemuliaan dunia sampai akhirat, samo-samo kito hadiahkan kapado arwah junjungan alam, yakninya Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri, innal insana lafi khusri, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bil sabri. Ayat yang tidak asiang dek kito lai dunsanak. Kecek Allah, demi waktu asar, wal asri. Asri artinyo asar. Demi waktu asar. Innal insan, sesungguhnya seluruh manusia itu khusri, rugi. Tiboan dek, dibawa ko. Lai dibawa ko. Ciek, duo, tigo, alah, 12 urang barasiah. Demi waktu asar, innal insan, Sesungguhnya semua manusia oke. Awak ndak ado rugi doh, kok motor ndak ado rugi. Illallazina amanu, kecuali orang beriman, wa amilus salihat, orang beriman yang beramal soleh. Tuangku, kami lah sumbayang limo kali sahari samalam, Tuangku. Alah saliah kami tu? Alun. Alun soleh lai. Tapi namo laki wak tu si Soleh, Tuangku. Ah, namo aja si Soleh tu, nyo ndak saleh. Yang soleh itu bagaimana? Urang nan bisa malabiahkan waktunyo, malabiahkan amalnyo daripado nan diwajibkan oleh Allah. Kalau sumbayang limo kali sahari samalam, itu awak alun saliah kan itu nyo. Awak lah sumbayang limo kali samalam, Tuangku, ka masajik ko, alah saliah awak tu? Alun. Saliah tu maknanyo apo, Tuangku? Makna saliah tu baik, elok. Kalau sekadar limo kali sahari samalam jo barunyo, alun bisa dikatokan urang itu soleh. Bilo saliah engkau, bilo nan wajib itu lah pakai nan sunat, bilo salah urang lah talok dinyo mamaahan, bilo utang lah dibayie, kalau basalah lah minta maaf, tu lah bisa dikecekan mulai saliah. Mulai rubuik alun saliah bana lai. Sudah sumbayang magarik, kalau di masajik ko sumbayang magarik, ambo yakin mah. Yakin ambo pakai sumbayang sunaik kalau musajik di magarik. Bah tu, musajik di magarik ah tu. Musajik di magarik, bah tu magarik di masajik. Yakin ambo pakai sumbayang sunaik eh. Tapi kalau nyo sumbayang magarik di rumah, ragu aka ambo ni. Uni sumbayang magarik rumah lai doso sunaik? Apo lai? Kito nampak doh lah. Di ma nampak dek Tuangku? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau solat di masajik, oke lah. Cubalah, kito di rumah, solat magrib, ari ujan, kito ndak ka masjid. Tetap berzikir, tetap bertasbih, tetap bertahmid, tetap bertahlil, bertakbir seperti di masjid. Itu baru dikatakan kita mendekati soleh. Alah saliah bana tu? Alun lai. Apabilo lah bisa mamaafkan kesalahan urang, ha, ko nan barek wah. Mamaahan urang, maminta maaf, nan indak bakasapoan sampai putiah tulang dalam kubua tu, enggai ado juo tu lai kini. Aduh. Di lua lai tu. Ha, suruah lai ka surau. Ni, ari rampik lo puaso bisuak ko lai ni, ah. Tadanga dek ambo ni alun nyo bakasapoan jo si anu tu lai doh. Sapo lah lai? Ah, jawab dek indak. Aden ka manyapo yo indak. Putiah tulang den dalam kubua, waden ka manyapo indak. Ha, ko bahayo urang ko. Kito takana kecek Rasulullah. Bilo seorang mukmin cukuik 3 hari tidak bertegur sapa, maka ibadahnya ditolak. Bukan ndak ditarimo, ditolak. Lai sah sumbayang ko lai, haji e sah, umrah e sah, baco Quran e sah, puasonyo sah, tapi ndak masuak pado catatan amal. Permasalahannya apa? Nyo ndak bakasapoan badunsanak. Nyo badunsanak lo nyo, kalau jo urang lain nyo elok-elok nyo. Sanak ibu, waspadan palak, bagi sie singok, salaman salalu, gara-gara anak-anak, gara-gara ayam, ayam nyo masalahnyo. Nyo mah sudah keramik, sudah buek keramik, teras eh, naiak ayam urang. Ayam tadi langsuang tacirat sinan. Ah, cirat ai tapancang, ayam si anu, ayam ndak bautak, ayam malah dah bautak. Ah, sampai kini ndak disasapo urang punyo ayam doh, gara-gara cirik ayam. Baa kau urang tu bana makan dendam tu cando ndak ka sasapoan, tadanga di den. Ayam eh. Tacirik dek piyo rumah awak, piyo rumah awak baru bakarami tu. Apo lah masalah tacirik ayam tu, basuah lah. Kecek ungku tu iyo basuah. Jan umbik urang basuah cirik ayam urang ko. Apo yo, ayam biaso sabuik, apuih basuah, pel rumah awak salasai. Ko indak, ambo lo ndak bakasapon gara-gara ciriak ayam, gara-gara sapadan kambia sabatang, gara-gara cucuak nak tok, eh. Inyo sapadan palak, aturan liek maliek. Nah, orang yang saleh, illal ladzina amanu wa amilus solihati. Orang-orang yang saleh adalah orang yang bisa mamaohan kesalahan urang. Baa ibu, lai amuah mamaohan kesalahan urang? Pulai awak dilarian ni lai amuah mamaohan, eh? Ha, apo nan amuah namonyo? Langsuang maindak, eh, dak, bulek indak, eh. Ha, tu. Kalau kesalahan ngenek-ngenek, ko bisa lah. Tapi kalau lah masalah pulai, ko yo indak bisa dah, baru. Yo ndak bisa, tu barek tu. Badolah ka barek. Ah, ini di standar saleh, awak lah sumbayang ko, alah saliah tu alun. Caliak beradaban sehari-hari ko, Pak. Pergaulannya, badunsanak e, silaturahmi e, lai ado terjalin bersilaturahmi minimal sakaliliang umah, ampek umah tu jo. Ko ampek umah sakaliliang tu dek ado. Dak ado liek maliek, lindiang e tahu e jo. Ah, ndak tahu ado sia nan tingga di sampiang umah, ndak tahu ado. Tangga Saginggiang, tangga Kampuang Dalam, ndak tahu. Lah bara tahun ni tetanggo nyo? Lah 26 tahun. Lah 26 tahun, ndak tahu ni sia nan sampiang umah tu, ndak tahu lah ado. Ah, lah parah urang tu, Pak. Berarti dia tidak bersilaturahmi. Berarti nyo ndak liek maliek. Berarti nyo ndak jingau manjingau. Ndak tahu ado sia sakali. Lu bisa dikecek urang ini baik. Lu dikecek urang ko saleh. Yang saleh tu baik pergaulannya, baik perkataannya, baik penglihatannya, baik amal salehnya. Baik amal e. Ha, baru dikatakan orang ini, Allah atu, illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasau bil. Ha, tu nan kaduo. Wa tawasau bil haq. Mereka ini tunjuak manunjuakan, timbua manimbuakan tentang kebenaran, tentang yang hak, tentang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa harus begitu, Tangku? Tanpa pandang bulu siapapun kito di atas dunia ini, dunsanak, kalau buliah berbaikan semuanya. Kenapa? Lamo jo lambek, satinggi-tinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap ka kubangan juo. Salamo-lamo awak iduik, awak tetap juo ka mati. Ah, bantuak e awak. Kalau ngko caliak ko maoh-maoh, andai-andai induak-induak dunsanak, ndak ado ge awak nan ka lamo ge, ndak ado bantuak e, ha. Nan ka lamo ge umua e. Ibu lah bara umua, ibu lah lamo lah umua ibu, Pak Remo. Ibu lah bara umua ibu? 27 bara. Siang-siang je. Lah gedek 27 umua je. Lah 67 umua ibu nah. 67, yo patuik e ka lah mati nek e tu. Tapi Allah masih sayang e. Awak kadang heran juo kini dek ibu, nan mudo-mudo mati. Umua 40-an tu di Rawang patang ko. Mudo lah ka rumah ambo tu, umua 45-an, 40-an lah, oh, ningga. Tu ibu anu tu nah, istri Metek Chan tu, guru SMA bahasa Inggris. Alun anu tuo kan, alun pensiun kan lai. Lah maningga lo. Ko lah tuo banyak, amang anak mudo tu dicabuik e. Kenapa malaikat mauik ko lain lo kajo empat dah, Pak. Ko Pak Endra kan lah pensiun lah, ndak dicabuik e lah. Anak urang nan sadang dinas dicabuik e, Pak, ganjia lo mode. Iyo, gak ganjia lo malaikat mauik ko. Iyo, berbunuh je. Lah, jadi kalau awak kini ka berpulang, awak ka pulang ka rahmatullah, samantaro amal salih awak alun ado lai, beko ndak disangko-sangko malaikat mauik datang mambubuik, nan mampunyo datang manjapuik, nan mananam datang mancabuik. Kullu nafsin zaikatul, yang bernyawa pasti mati. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. apobilo tibo ajal seseorang, kecek Allah. La yastakhiruna sa'atan. Yastakhiru tu ditakhirkan. Tidak bisa ditakhirkan walau saditik, dan tidak bisa pulo dipacapekan walaupun sadatiak. Dilambekan sadatiak ndak bisa, dicapekan juo ndak bisa. Artinya apa? Kito harus siap kapan saja. Kecek awak kok lai di Piaman kok maningga, kecek awak kok lai sakik Piaman kok maningga, kiro sadang mancaliak anak ka Jakarta maningga. Kiro sadang di lauik, kiro sadang bausaho. Ndak ado diadokan anak istri doh, Tuanku. Ndak bisa kito prediksi di mano kito mati. Samintaro ko, awak kalau mati tu, Pak, maoh-maoh, yo. Kan banyak urang mangecekan, lah mati wak abih parkaro, ndak. Tu ndak awak tu doh, Bu. Nan mati abih pakaro tu ndak awak tu doh. Selain dari awak, jawi, lah mati abih pakaro tu. Ayam, salain urang lah. Kalau awak mati bapakaro pulo, bukan abih pakaro. Baru jo maningga, baru dalam kubua, pakaro. Limo parkaro nan kasalasaian. Partamo sakali, man rabbuka? Tu nan diadokan pakaro partamo. Nan kaduo, man nabiyuka? Nan katigo, ma imamuka? Nan kaampek, ma kiblatuka? Nan kalimo, ma akhuka? Limo parkaro nan ka diadokan baru jo mati. Ako awak kini lah 60 umua, lah ado ka mananyo itu ka awak. Bu lah 67 umua, Bu lah ado ka batanyo ma rabbuka tu ka Ibu. Lah 60 umua, 50 umua, lah ado ka mananyo ma rabbuka lai. Bisuak di kubua saminik lu cukuik lai. Lah ditanyo dek urang ka awak, ma rabbuka. Baa kati tu ah. Cubolah kamehan, ma rabbuka? Siapa Tuhan engkau? Jawab engkau. Bagi urang nan patuah ka galeh, galeh tu jawab nanti tu. Nyo Tuhan tu definisian nan wak taati di ateh dunia. Nan ma nan patuah ka pitih, pitih tu jawabnyo. Ma rabbuka, pitih je. Dilambuik dek malaikat cek tu deh. Basindasiangan, anu, sonta dari api tu di pungguang, mamakiak lah. Tu azab kubua namo tu. Tadanga dek jawi tu, tadanga dek ayam, tadanga dek binatang ternak, awak diazab mamakiak tu. Dek awak bana tadanga, kok tadanga dek awak ndak lalok mato dek tu. Ko den ampia ka pakubuan ko, masa ko ye? Bilo ka lalok, baru maningga ko pakubuan, mamakiak tangah malam tu. Ndak ka talalok ka mato dek tu. Ndak didanga dek tu, awak tu, ka sia danga ka ayam. Sia lai ka jawi, awak ndak picayo doh ko. Uji. Baa caro mauji, Bu? Awak ingin iyo lai mamakiak urang dalam kubua pun indak. Baa caro mauji? Caliak-caliak bisuak, urang jahek, urang nan indak pernah ka surau, indak pernah basadakah, indak pernah bapuaso, karajo e cingkaha urang, mabuak, bazina, maliang, mati. Caro mauji e, ambiak jawi. Manga dek kami tunggu lo, Bu. Ibu dulu je. Bantuak tantu lo caro e deh. Kama ko kabehan? Kabehan jawi. Manga jawi kabehan? Ambiak jawi sikua, jan diagiah-agiah makan jawi tu gak 2 ari. Lai litak jawi tu kati tu nak, 2 ari nak makan. Kabehan je di tangah rumah, di lakang rumah. Dah tu cari umpuik nan paliang lamak ni, umpuik bantu, umpuik paik tu nak. Jadi tampuang lamak ni jawi lah. Atan ka pakubuan paja nan cingkahak urang tadi. Irik jawi nan lah 2 ari ndak makan tadi. Atur ni kan disosoh umpuik tu sampai di bawah tu lah 2 ari ndak makan. Tibo di pakubuan tu tagak-tagak tadi bawah tu. Kok lah 2 ari ndak makan, Pak? Baa tagak talingo ko, urang mamakiak dalam kubua. Tapi jan nampak dunsanak e, mati ibu bangih e. Nah, bapanganjak pakubuan urang je, batak lo umpuik dakek. Atau umpuik dakek pusaro tu, angkuik jawi. Kalau ndak tadanga dek jawi tu, urang kanai azab doh. lamak je makan je. Tapi kok tadanga dek urang kanai asa, ndak talok dek mamakan tu doh. Kah tu caro dek mauji e. Ndak picayo walau ko, cubolah bisuak, Pak. Ndak picayo, kan? Nah, di Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, persoalannyo apo tu? Persoalannyo azab kubur. Allahumma a'izhu min azabil qabri wa azabin nar. Ya Allah, berselindung aku, ya Allah, daripada azab kubur, dan berselindung aku, ya Allah, dari azab api narako. Ado ndak di antaro urang Pampan ko nan talok dipanggang? Ado nan lampu sodako je. Pailah ka kalua tu lah. Ado sinan tu tungku tembok. Cubo masuak ikin ka sing ijau je. Ndak usah lamo-lamo, ndak usah bamalam. Gak saminik masuak je, masuak je kapalo je, ciek. Ha, tu baliak pulang liak. Ndak ado baa ruko dingin je api tu soenyo, eh. Ah, kok lai balasi di api tu ni, ayo angek api tu, ah, bawa api dunia lah dibasuah 70 kali basuah. Lah tingga lo di bukik, lah tingga lo di aia, sagalo macam. Ah, tingga bungo je jalai api narako tu. Ko api dunia ko nan tarang awak ko, listrik ko, ko api narako. Cuma anyo lah dibasuah. Api narako tu diambiak sagadang bijo bayam, dibawa ka teruya dulu. Ah, lai basuah 70 kali basuah. Ah, kini cubo awai api tu ndak talok doh ko. Kiro ka masuak api narako. Kalau ndak talok doh masuak api narako, mari bapak-bapak, mari ibu-ibu, nan alun ka surau, nan alun berjamaah, nan alun berzikir, nan alun bertasbih, nan alun bertahlil, nan alun bertahmid. Ah, mulailah lai, ah, rancak musajik ba-AC. Umah awak ndak ba-AC doh. Musajik ba-AC, masuak je pintu tu lah sajuak lah sadalam. Ndak amuah, eh. Ka surau lah lai dah. Udah lah 45 umua nampak dek ambo. Antahlah tuanku, lah ado je pangana lai dah je. Ah, kama pangana, eh, pilih ko katinyo. Iyo lo tabukak ati lai, kalau ka masajik tu alun lai. Lo ado pangana awak ka masajik lai. Tu mangko ambo caliak di masajik Pampan tu, sanak ambo itu ka itu, itu ka itu, urang lai ado tuka-tuka. Ama-ama ka itu, ka itu, ko, ah, itu ka itu je urang tu. Ko duo-duo tempo uni jo ka bareh tu, ka mano yo, eh? Ah, uni jo bareh, cek tu ibu, guru senior ambo, cek tempo. Oh, tantu luar tempo, kan? Ah, kama lari lah. Iyo, dah tibo kan? Ah, kalau bapak lah mulai rami ni, nampak dah, kalau banyak bapak ni kan. Ampulai damam. Oh, kalau ampulai tu sakik, iyo dah bisa ditinggal tu dah. Ah. Ndak talakik ni, eh, kalau ka sumbayang berjamaah. Ndak talakik ni, eh, kalau ka bazikir. Sudah sumbayang lai lah. Pi jadih jo tu. "Assalamualaikum warahmatullah." Kecek Pak Indra je tagak lai. Adih juo tu kan lai ka masajik juo itu. Ko ni ndak ado ciek Allah ko je, baa lo caro urang e ko ngku. Ka masajik ndak ado, ka Jumaik ndak amuah sato, di umah ndak lo sumbayang. Ah, baa beko ko? Ko ditagah dek Nabi manyumbayang tu ko. Kalau ado urang mati, ndak ado nampak ka masajik ka surau, jan disumbayangan, cek Nabi. Pi awak di Piaman ko dek ibo juo. Ndak ado ka surau-surau urang mati, eh, apo sumbayang ajo tu, Pak Indra lah memang tu. Kok dibuek peraturan ketat tu baa je? Urang nan ndak ka masajik, urang nan ndak sumbayang tu, kalau mati, ndak disumbayangan. Ah, baa kiro-kiro ganti tu je tu. Eh? Rami masajik. Wakatunyo mati tu. Amuah rami masajik tu mano? Ah, cak dibuek peraturan tu. Sia nan ndak ka Jumaik, sia ndak sumbayang. Kalau kecek Nabi, yo, jangan kamu sholatkan orang yang tidak sholat. Pi awak amuah buek manganui hadis ko lai. Ko di pangulun model ko tasisiah bana beko. Banyak urang nan indak ka disumbayangan mati jo. Sambuah sangaik. Ah, baa lai? Baa caro lingko? Tando baa Nabi tu? Tangih Nabi. Manga Nabi? Allah je pernah dalam Quran mausia urang indak sumbayang tu. Kalau kamu tidak menyembah Allah, ndak patuah ka Allah, cari bumi lain daripado bumi den, kecek Allah. Kama awak cari dunia salain koko? Kama awak pai? Pai awak ka Malaysia, kan? Ko Malaysia tu Allah lo punyo. Awak pai ka Bukittinggi, ko itu Allah lo punyo, mah. Arti kato, orang yang tidak taat kepada Allah, orang yang tidak patuh, ndak amuah sumbayang limo kali samalam, Urang ko sabananyo dimarah Allah, ndak buliah tingga di dunia ko sabananyo doh. Pi baa tu ko urang ko ndak madang ko, ndak amuah baa lai. Pi lah ambo sabuik dulu dalam wirid nah. Dima juo urang tingga di Kota Piaman ko, tiok wakatu tadanga aja azan nyo. Ujuang Piaman tu ndak, tu Simpang Petobo ujuang aja. Kalau ka Ingkin tu Sunui. Kalau Ingkin ka Korek Taje, kalau Ingkin tapi lauik. Ha, tu bateh. Ha, tagaklah di ma-di-ma awak, tagaklah di ma-di-ma. Apolagi di Rawang tu, apolagi di Pampan, Jawi 1, Jawi 2, ah. Pakak talingo buliah, di sajik ko urang galombang lah azan, siko lah azan, sajik tanam lah azan, barik lah azan, tadanga sampai urang azan. Ndak ado manggarik e doh. Ko sabanta lai ko, sa 8 minik lai tu nyo. Alah azan ko, azan lah ko. Ndak ado doh. Taruih melah je. Hayya 'alas shalah. Taruih je lah. Ha, kadang nyo sudah bakoa tu. Ado juo nan tuo tu bakoa kini lai. Ado juo nampak ado juo. Ado lai. Aduh. Bakoa-koa tu main lamo, kopi lasuah tu. Ah, tingga lah. Main teh talua, bataruah-taruah teh talua tu, dah sato awak itu dah ni. Awak nak ka masajik mah. Awak lah jadi jamaah tetap Masajik Raya Air Pampan Kota Pariaman. Ndak diawai koa tu dah. Ndak diawai batu domino tu dah. Kalau ado pakai kupiah haji kan, dipakai kupiah haji, dipakai kateh koa tu dipacik kan. Haji apo tu? Kok nyo nan haji kan, kok aja dipakai kupiah haji tu bakoa. Awak lah ka Makkah ni, kok pakai kupiah haji, pakai kateh koa, jangga batua, eh. Apolagi lah naiak haji. Apolagi awak lah pernah umrah ka Tanah Suci. Ah, dipakai kupiah haji, dipacik nyo kateh koa. Lalu urang deh, di Kota Piaman tu, alah haji main koa aja lah, cek urang. Kupiah dipakai haji tu bantuak haji lo tu, eh. Ah, jadi bantuak kateh koa lai tu. Ah, ini ndak masuak illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Oleh sebab karena itu, kami himbau seluruh masyarakat induk dunsanak sekitar masjid, pastikanlah kalau lah 40 tahun ka ateh, ansuah-ansuah lah sumbayang bajumaah ka masajik. Sudah magarik, makanlah pulang. Bagaluiklah jo cucu rumah singijau. Alah salawat beko, "Salatu wassalamu alaik." Ah, tinggalah cucu tu lai. Pai ka masajik lai. Badoa lah masajik, mulai 15 minik, Pak. Jak buliah azan sampai sudah sumbayang, 15 minik masajiknyo. Ndak talakik lai doh ko. Ah, kambali jo kapado kekuatan iman seseorang. Kalau dado tu badan nan kosong apak-apak, sajak di ngenek, sajak di tamaik SD, sampai lah tamaik SMP, lah tamaik lo SMA, lah babini, lah balaki, lah baranak lo, lah bacucu lo, ilmu agamo ndak ditambah-tambah doh, sampai tuo model itu, eh, tu. Lah tuo, lah putiah uban di kapalo, lah bakakek, lah bauban, lah bainyiak urang kayo, ndak jo takana dinyo maubah dah. Tetap jo waktu mudo tu jo nan dipakai baru. Oleh karena itu, mudah-mudahan dengan ado jo kajian tiok Kamis, tiok Senin ado kajian di masjid ko, untuk tu manambah keimanan, keyakinan kito kapado la ilaha illallah, wa tawasau bil haq, wa tawasau bil sabr. Terakhir, tunjuak manunjuakan di ateh kesabaran. Bersabarlah. Wasta'inu bisabri wassalah. Innallaha ma'as sabirin. Tuntuiklah tolong, mintalah tolong, mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sumbayang dan sabar. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Mintalah ka Allah sesuatu, tapi bersabarlah anda menunggunya. Minta ka Allah ndak samo jo minta ka ayah awak, ndak samo jo maliek talapak tangan, diproses. Ya Allah, lapangan razaki, ndak langsuang kayo awak kini deh tu. Ya Allah, cegakan panyakik ambo, ya Allah, ndak cegak kini deh tu. Tu baa nyo tu angku, ndak cegak kini deh tu doh, ndak, baa nyo, bersabarlah. Sabarlah menunggu. Setiap doa pasti didengar oleh Allah, pasti dikabul oleh Allah, astajib lakum. Berdoalah kamu, ud'uni, minta dek kamu ka Aku, Aku akan memberi, kato Allah Subhanahu wa Taala. Tapi dengan apa? Dengan penuh ketabahan dan kesabaran. Ikuilah dulu, karajolah perintah Allah, karajokanlah nan disuruh oleh Allah, tinggalkan nan dilarang oleh Allah. Insya Allah, Allah akan berikan kahandak kito, minimal kito di dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Baru kito salamaik kito di dunia indak jo sanak, salamaik kito di akhirat, salamaik kito salamo-lamonyo. Amin ya rabbal alamin. Waktu lah masuak, Bapak Ibu, sedemikian sajo. Mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.